ffynnu mae'n ffynnu ffynnu? Dwi'n bel yn gwybod beth mae gogs yn ffynnu ffynnu, so hwn dda, completely of the ball game. Wel, lef yn y pay a paint os ddim byd arall. Yes, yes, positive, pays, paints, class. Fydd o'n iawn, fydd o'n iawn. Pryd mae'n eitha? Cyntaf yr hygain o hydref. Llawn amser felly. Ie. Bydd o'n i'n Mae Iwan John yn ffynu. Mae'n chi'n ateb o. Hi Iwan! Hi Iwan! Kind of. Kind of, mewn ffordd. Rewind. Do. Just chyd... Ie, do. Mae'r line-up amazing gen i, so ni eisiau gadw'n ôl awr, ac fel da, byddech chi'n gadw chi'n ei law, so dyna chi. Pob tro dwi'n dod i South Wales, dwi'n teimlo fath dwi ar pobl cwm. Siwmai, chi moyn disgled, Denzel? Na. OK, so, pa gymeriad o Frozen sy'n bod yn colli ras? Olaf. Olaf. Mae'n swnio fath o'n... Lot o beth yn digwydd yn y dydd, reit yna, mae'n ni sort of weithdai, a ni'n neud gwyni i ffwrs yn ni'n neud i'r ddymfyrio o bethau, a hefyd mae Cori off yna yn neud gwyni sy'n ti ffeindio cymeriad, a falle eich chi'n mynd i'r naid i gael bach mwy o ddeunydd, ie? Ie, sy'n edda. Ie, ie, na, gret. Ie, reit, oce. Ta!